Penap pen ma si nelitum kachesong chengji. Jongsi labangso project nangbi bor-idet pulo tangte neli ke aphong aphong ta puverlo. Karbi Anglong pen department 26 ne, department 30 ne dodak. Laso department kedo-an vangnoi, dak ahavar arat aphan nangpathi anoi an le nangtum develop aso project dengnon. Jongsi nang Lason thakthak lo laso a-project ke nelitum along ke nangbilongle. Lason ya. Penap ta, penap pen ma si nelitum kachesong chengji. Jongsi labangso project nangbi bor-idet pulo tangte neli ke aphong aphong ta puverlo, council asor aphan choningrilo, council nanglitum team Karbi Anglong pen department 26 ne, department 30 ne dodak. Laso department kedo-an vangnoi, dak ahavar arat aphan nangpathi anoi an le nangtum develop aso project dengnon. Jongsi la-an ta nangtum risk en thekthe pute project abang chi withdraw plot noi. Amut pi alam ke lalo. Lason thakthak lo laso a-project ke nelitum along ke nangbilongle. Lason ni a-project sitame nelitum aphan ke uthai pivek nangji, nanglitum media bitung aphan sitame nangchoningrilo. Laso dam alang ke hadak ke Lochinlangso area ke nangbi masi nangbilonglelo, lasi nanglitum aphan ta nangchoningrilo, la-ansi neli lam ke ington ingkoklo.